Untuk informasi lebih lengkap dan berita terkait, klik link di deskripsi. Jangan lupa subscribe channel kami di YouTube dan juga install aplikasi CNBC Indonesia di Google Play Store dan App Store untuk mengikuti perkembangan berita ekonomi dan bisnis terkini. China sukses meluncurkan roket yang membawa 3 orang astronot ke luar angkasa. Ketiga astronot tersebut, Nie Haisheng, Liu Pongming, dan Tang Hongpo, lepas landas menuju ruang angkasa menggunakan pesawat ulang-alik Shenzhou 12 yang dibawa oleh roket Long March 2F. Ini adalah pertama kalinya China berhasil mengirim astronot pertama ke luar angkasa. Sejak misi ini dimulai di 2016 silam. Ketiga astronot tersebut membawa misi membangun stasiun luar angkasa milik China yang diberi nama Tianhe, atau berarti kapal ilahi.性高是我们载人运载火箭区别于其他火箭的最突出的特点。那么，这二十多年来，我们的这一型火箭一直在不断的改进，但是改进的目的就是要提高它的可靠性和安全性。这一次的这个火箭跟发射神舟11号飞船的遥11火箭相比，技术状态变化有上百项。 在这上百项技术状态变化里面，有70%以上的技术状态变化都是直接跟提高火箭的可靠性、安全性相关的。从操作、工艺、制造的可靠性方面，也有一些提升的措施。